Mesie, bonswar, bonn ane. Mo espere 2021 finn bien koumanse pou ou. Nou get bann tit sa zournal la. Apartir demin, for tanpet tropikal Danilo pou pran direksion lwes ek pou koumans apros nou rezion, me Meteo presize ki ena insertitid lor so trazektwar ek so lintansite. Apenn lane koumanse, enn motosiklis finn perdi lavi. An 2020, 52 poursan bann viktim aksidan fatal lor larout se bann dimoun ki ti pe roul lor moto. Lapolis pou ranfors kontrol sa lane la. Apartir sa mwa la, pou nepli gagn drwa servi plastik, bann nouvo regleman rant anviger le 15 zanvie. Deor Lenn aprouv itilizasion de vaksin kont COVID-19. Mersi, ou pe get nou zournal. For tanpet tropikal Danilo pou koumans koste avek nou rezion apartir demin, dapre Meteo. Danilo sipoze pran direksion lwes e li pou koumans inflians nou letan wikenn prosin. Me stasion Meteo presize ki trazektwar final ek lintansite sa tanpet la insertin pou lemoman. Nou ekout Fawaz Dilmahomed, meteorolog, li pe reponn bann kestion Shrina Apadou. E diran se dernie zer, nou kapav dir ke linn deplas plis ver le sud-est, lantman ver le sud-est. E nou pe atann ke dan lasware, donk, li pou koumans antam plis enn mouvman ver le sud e evantielman disi demin, li pou koumans fer enn direksion zeneral de lwes. E mintnan, ti ena enn lot sistem ankor, donk, nou ti ena enn depresion tropikal ki ti pe evolie ase pre di sistem. Donk, sa depresion tropikal la, diran lanwit, linn afebli. E la, nou pe atann ki li pou afebli davantaz pandan lazourne. E seki pou arive, ofet, se Danilo ki pou pran le desi. E evantielman, kan Danilo pran le desi, donk, li pou koumans deplas ver lwes e li pou rapros de nou rezion. E la, pou lemoman, lor nou rezion, nou ena bann niaz dan le fli de les ki pou travers nou rezion. E sa, li pou donn nou bann lapli pasazer, a koumanse apartir de demin mem. Donk, nou pou gagn bann lapli pasazer ki pou konsern plis laparti est de lil, mem o sid e sur le plato santral osi. E sa tip de tan la, de tan a ot, pou lasemenn, nou pou touzour ena enn letan variab. E apartir de wikenn prosin, si zame sa senario la li materialize, donk, li for probab ke sa sistem la, li pou rapros de Moris e donk, dan levantialite ki li pou vinn bien pre avek Moris, donk, nou kapav gagn letan ki pou bien plivie e mem vante osi. Me la, li bon mo fer mansion ke nou ena pa mal de diverzans an term de bann model. Donk, la pou ler, nou kapav dir ke nou ena pa mal dinsertitid osi. Donk, kanta so deplasman e mem so intansite osi. Ena bann model de previzion nimerik pe demontre ke li kapav pas o nor de Moris. Ena mem bann lezot model ki pe demontre ki li kapav pas o sid. Donk, so pozision final pou lafin de lasemenn, vwar mem wikenn prosin, li ankor, nou kapav dir, li inexak. Donk, nou pou bizin swiv levolision di sistem de tre pre. Alor ki 2021 fek koumanse, deza enn mor lor nou larout, se enn motosiklis. Lane pase, plis ki lamwatie bann viktim aksidan fatal ti lor moto. Preske zot tou ti ena ant 26 ek 50 an. Sa lane la, pou ena plis kontrol lor larout. Biento pou ena bann tes saliv pou detekte ladrog. Anil Bachoo finn desid pou retir so petision elektoral. Kandida Parti Travayis dan eleksion novam 2019 ti pe konteste eleksion trwa kandida Lalians Morisien, Sudhir Maudhoo, Deepak Balgobin ek Vikash Nuckcheddy. Pou kominik desizion Anil Bachoo dan Lakour Siprem le 11 zanvie prosin. Claudette Geoffroy Gadevadou. Sur avi legal, Anil Bachoo finn desid pou pa al delavan avek so petision elektoral. So avoue finn ekrir sef ziz ek de ziz ki pe prezid sa kes la pou inform zot de sa desizion la. Anil Bachoo, kandida bati Parti Travayis o sein Lalians Nasional dan bann dernie eleksion zeneral, ti pe reklam enn nouvo dekont bann vwa ek ti pe konteste eleksion bann minis Sudhir Maudhoo ek Deepak Balgobin ek depite Vikash Nuckcheddy depi Lalians Morisien dan sirkonskripsion nimero 9, Flacq Bon Accueil. Se nou avoue ki finn ekrir enn let pou dir a Lakour Siprem ke nou pa pou kontigne avek petision de misie Bachoo. Se donk sur avi legal ke misie Bachoo et la direction du Parti Travailliste ont décidé conjointement, et nous ont communiqué, nous les hommes de loi, leur décision de ne pas aller de l'avant avec cette pétition. La lettre de notre avoué a été adressée au chef juge et aux deux juges qui ont été mandatés par le chef juge pour écouter cette affaire. Pena mars a swiv, pena petision pe konteste leleksion Misie Maudhoo e se de kolistie. Rezilta la pou stand e that is it. Desizion Anil Bachoo ek so bann kolistie, Devanand Ritoo ek Deraj Kamadjit, pou kominike par zot avoka, Met Gavin Glover, le 11 zanvie prosin, dat alakel sa kes la pou pas an Kour Siprem. Dan mwins ki de semenn, bann Morisien pou bizin adopte enn latitid pli ekolozik pou nepli gagn drwa servi bann prodwi plastik. Le 15 zanvie, bann nouvo regleman pou rant an viger. Maya Lutchman. Sa fer plizier mwa depi ki sa restoran dan Ebene la pe itiliz bann sak ek bann resipian a anporte, bann take-away biodegradab. Depi 6 mwa, nou pe servi bann bwat take-away ekolozik pou bann repa, seki bon pou lasante e lanvironnman. Nou pa pe pas komann bann resipian an plastik, me bann bwat a anporte ekolozik avek nou logo. Dezorme, avek bann nouvo lalwa ki pou rant an viger apartir 15 zanvie 2021, 10 prodwi an plastik a izaz inik, kom lezasiet, lefourset, legoble e lepay, pou interdi. Apartir di 15 avril, tou bann payp ki trouv lor bann bwat zi, sa li pa pou otorize, e osi bann plato ki servi pou fer bann anbalaz, bann prodwi frigorifie, bann prodwi kontener pou bann manze, e bann kontener bann fri ki pa pou servi. Touzour apartir di 15 zanvie, lefe d'être en possession de sa bann prodwi an plastik la pou konsidere kom enn deli. Si apartir di 15 zanvie ou an posesion ek ou pe servi bann plastik a izaz inik, enn premie ofans, so lamann li pou ziska 2000 roupi. Par kont, si ou pe fer vant ou distribision, so lamann li pou ziska 20 000 roupi. Pou enn premie ofans pou inportasion, so lamann li pou ziska 50 000 roupi, e pou lafabrikasion, lapremier ofans li pou 100 000 roupi. Pou kominik bann direktiv a bann komersan konsernan lamars a swiv pou debaras de bann prodwi an plastik ki zot ena an stok, Minister de Lanvironnman pou vinn biento avek bann regleman konsernan bann prodwi dan bann boutey an plastik PET. Linn osi prevwar bann kanpagn dinformasion ek de sansibilizasion. Pou fet nouvo lane, ena dimoun ki sirman finn manz anplis oubien bann manze ki ena boukou kalori. Aster se ler pou fer enn ti detox. Nitrisionis konsey manz boukou legim ek frwi ek bwar delo. Ria Rambodjan, Urvashi Bikarivanjan. Bann fet de fin dane, li rim souvan avek bann kalori anplis. Apre enn siksesion de bann meni festif e kalorik, nou lekor li bizin fer enn poz. Pou ki nou kapav koumans lane, li rekomande fer enn kir detox ek li inportan pran an konsiderasion nou alimantasion. Li inportan ki nou inklir bann aliman ki ris an vitaminn A. Par exanp, nou ena lakarot, lefwa de poule, ziromon, bann legim e bann frwi de kouler zonn e oranz. Pou linstan, se lasezon de mang, lasezon de melon do. Kan nou get vitaminn E, nou ena bann nwa, bann grenn kom grenn de kourz, grenn de lin, ki tre ris an vitaminn E, me osi an zink e an seleniom. Nou kapav osi inklir bann pwason gra kom lasardinn e lesomon. Enn lot vitaminn ki tre inportan pou lesistem iminiter, se vitaminn C. Donk, vitaminn C, li prezan dan tou bann agrim, bann bred e osi lebrokoli. Pou ki nou sistem iminiter fonksionn bien, nou bizin inklir plis vitaminn dan nou alimantasion, kouma melon do, nwa, kirkima ou ankor zinzanm. Se otan bann aliman ki nou bizin konsome san moderasion. E zisteman, pou ranz labous, frwi pa manke, anana, mang oubien melon do, ou ena leswa. Sarah Ono Nokchedi finn al bazar Sin-Pier. Melon do, zanana, mang ou ankor pitaya, bann frwi de sezon pa pe manke sa lane la ankor. Bann Morisien bien kontan sa bann frwi la. Wi, pou lane, be sa pou bann zanfan lakaz. Letchi, mang, melon do. Wi. Mo trouv li bon, 5 roupi enn mang. Se tre, tre bien. Mo profite, okontrer. Souvan mo vinn la, e bien profite avan sezon fini. Dan bazar, bann frwi lokal, zot vann ansam ek bann frwi inporte. Bann marsan bien kontan ed bann klian swazir bann pli zoli frwi. Sa fwa la, nou gagn bien, bien letchi, sa la, bien frwi sezonie, nou bien gagne. Tchatcha la kase, li amene. Mo donn li enn ti koudme pou vande e plis mo vann mo fri isi. Nou vann mang, melando, leksi, zanana, plizier fri, sak tou fri nou vande. Melando, kantite nou vann par tonn. Normalman, mo fer salad, salad bann fri lokal. Sak sezon, mo travay avek mang epi anana. Mwa avek mo garson, nou fer li fresh, sir plas. Nou pa fer li kouma lavey, sa tro to lematin. Kouma sak lane, zanana, mang ek melando, se bann fri ki pli popiler lor bann etal. Sa lane la, zanbala ki'nn osi fer so laparision. Bann fri ki bann Morisien konsome, sirtou an salad ek konfi. Koup bann fri la an ti morso, apre met disel, pima ou ankor enn pat de tamarin. Sa bann fri la, zot zite, zot egredou ek zot enn vre plezir dan labous. Apre fet, ena osi ki pe repran zot gym oubien ki'nn pran rezolision pou viv enn lavi pli sin sa lane la. Fer lexersis enn bon mwayin pou resourse, koumans lane kouma bizin. Ourvashi Beekarry-Bunjun. Kelke zour apre lefet, bann efe dezekse fer santir lor lasante. Lanouvel ane, se enn moman, enn nouvo depar avek bann nouvo obzektif pou ki nou kapav resours nou ek rafresir nou. Plizier Morisien pa'nn finn tarde a remet zot dan spor. Avek lefet, pe bizin bien bizin train. Sirtou ki pe manze toulezour. Dikou, nou vinn dan lasal e nou tir tou e nou pous nou limit osi. Isi, nou vinn antrene, deza pou relase lapresion, sirtou. Mem avek lefet, anfet, nou esey gard enn diet ase ekilibre. Se zis pou mintenir, anfet, laroutinn ki nou ena deza. Se pou mo lasante e pou gard inpe form e improve mo fizik e osi improve mwa mantalman. Si sertin prefer vinn dan gym pou pratik spor tousel, tandik lezot, zot solisit bann coach pou bann lantrennman pli intans. E si enn atlet deza enn gro nivo, nou bizin fer enn tes avek li, nou bizin gete si adapte avek nou, e nou bizin get so bann program ki li'nn fer avan, e kouma li pe train, e ki so bi exakteman. Lerla nou pou kone ki program bizin fer pou li. Pour ceux qui démarrent cette année, qui connaissent pas forcément le sport, deux à trois fois par semaine, c'est déjà très bien. Manger correctement, avec des bons produits, à des vraies heures régulières, et avoir une activité, bien entendu, physique régulière, tout simplement. Trwa seans de spor par semenn, li ideal pou enn remiz an form. Li osi inportan pa fixe bann obzektif tro elve. Antouka, nou bizin bien dormir, manze korekteman ek pratik spor ek osi idrat nou bien. E pou terminn premie wikenn lane, boukou finn al lamer zordi, enn fason pou sertin pran bon ler ek relax avan repran travay demin. Adrien Valère. Pou nouvel ane, plizier dimoun finn rann zot a laplaz, o kat kwin Lil Moris, an fami ou ant ami. Sertin manm bann piblik satisfe sa long wikenn ek zot pe kontign profit sa dernie zour obor de mer la. Bann lezot pli sanse, kont res ankor inpe letan laplaz. Morisien viv li, zot viv zot lavi, konpare avek bann gran gran pei ki pa pe kapav viv zordi. Zordi nou fier, nou an fami, e viv Lil Moris. Tou dimoun bien priye, dan ninport ki relizion, nou lev lame osiel, nou dir, Bondie mersi pou sa lane 2021 la. Zordi ver trwaziem zour nou pe res la. Nou tande kan vinn lamer, lasante, tousala res bien. Lakoz sa mo'nn vini. La koumans lekol, lakoz sa nou fer enn vakans kouma 3 zour isi la. Li inportan pou ke, kouma dir, avan larantre, nou gagn enn bon distraksion, enn bon relax, epi nou repran, nou, enn an nou ale, bien pase, Coast Guard prezan sur la plage de Palmar. Bann zanfan pou rant lekol la, alor nou vini pas enn lazourne e profit lokazion pou dir tou Morisien enn bonn e erez ane. Nou vinn laplaz, profit sa dernie semenn vakans la, avan lekol rantre le 11. E la, nou ek fami, nou pas enn ti lazourne. La, nou pankor pran travay, la, lekol osi pankor rantre. Bann zanfan, nou amenn zot promne, tou bann zanfan, bann la bien kontan. Mo pa abitie res lakaz, pa gagn letan, zordi nou gagn lokazion pou pran li vini. Donk, dirape, nou fer li relax inpe. National Coast Guard finn prezant aseki sa debi lane la koumans bien. Depi le 31, nou fini fer bann deplwayman e bann efektif, nou ranforsi pou ki, kouma dir, nou asir lasekirite e tou bann dimoun seki pe vinn lor laplaz ek anmer. Sire ki nou pa pou gagn okenn insidan E pou sa, nou dimann kolaborasion piblik. Letan grizat rapalmar pa dekouraz bann pikniker ek bann kanper. Zot pe kont bien amiz zot ziska dernie minit avan repran semin di travay semenn prosenn. Deziem dimans apre Nwel, bann kretien fet Lepifani, enn levennman pou rapel ki trwa lerwa Maz ti al get Zezi apre so nesans. Candy Mangra. Lepifani li selebre an sa deziem dimans swivan Lanwel. Set fet rapel nou resers ek ladorasion de trwa Maz devan lakres kot Zezi ti ne. Lepifani, se enn mo grek ki ve dir manifestasion, la manifestation de Jésus au monde entier, aux nations. Sa ve dir ke Zezi pa finn vinn zis pou bann Zwif, pa zis pou Izrael, me li finn vinn pou lemond antie. Voilà le sens, et pour la première fois, comment dire, Jésus va se montrer au monde, parce que jusqu'à présent, il y avait que Joseph et Marie, il y avait les bergers, ki fer tou sa vwayaz la e ki finn vinn get Zezi, ki est reconnu comme le Messie, comme le roi. Sa gramatin la, dan so lomili, leper Patrick Fabien finn invit bann fami a swiv lepa de Zezi. Bann zanfan devan mwa, e devan bann zanfan, mo dir koumsa, kouma enn zanfan li presie pou so fami, parey kouma Zezi a ete presie pou sa fami. Zezi finn resevwar delor, li resevwar lansan, li resevwar lamir, ki sont des objets très coûteux. Donk, e nou osi, mo dir, pou nou bann zanfan, nou donn li seki qu'il y a de meilleur. Pou bann zenn, mem si sa fet la li pa tro selebre dan Moris, li ena toudemem so linportans. L'Épiphanie, c'est quand Dieu est venu sauver toutes les nations. Et c'est à travers l'Église qu'on peut avoir vraiment la confiance en soi. Par exemple, pour les examens et tout, c'est en priant et en demandant Dieu de vraiment nous montrer le chemin et de nous guider dans nos révisions et tout, que ça nous aide. An Erop, latradision ve ke le zour de lafet de Rwa Maz, nou partaz gato kot ena enn fev. Sa gato la, li gato de rwa. Se matin, ti ena enn atmosfer de fet a legliz, kom bann Rwa Maz, plis ki 2000 an, bann fami ti reini devan lakres, an sign respe ek adorasion pou ti Zezi. Dan larezion, 69 nouvo ka Covid-19 finn anrezistre dan La Réunion depi le 31 desam ziska le 1er zanvie dernie. Mwayenn par zour, dezorme 35 ka lor de zour konsekitif. O total, plis ki 9000 ka finn anrezistre dan La Réunion depi aparision premie ka le 11 mars 2020. A 1er zanvie, ti ena 280 ka aktif dan La Réunion. Dan Sesel, 12 nouvo ka Covid-19 finn anrezistre yer, seki port a 297 nonb ka dan sa pei la, 83 aktif, 46 se bann ka lokal. Finn anons bann restriksion pou 10 prosin zour, kouma travay depi lakaz, bann mouvman limite, bann restoran ferme ek bann aktivite sportiv finn sispann. Dan lemond, Lenn pe otoriz itilizasion de vaksin kont Covid-19, vaksin AstraZeneca ek vaksin Bharat Biotech, alor ki dan Izrael, vaksinasion finn deza koumanse. Lezot kote, bann Franse pa pe respekte kouvrefe ki'nn instore par bann lotorite. Premie Minis indien Narendra Modi finn klase kouma sef deta pli popiler dan lemond par enn sosiete resers amerikin. Dapre sosiete resers Morning Consult, plis ki 75 poursan dimoun finn aprouv Narendra Modi, alor ki 20 poursan finn dezaprouv li, seki port so to daprobasion net a 55 poursan. Se to pli eleve ki ninport ki ot lider mondial. Lanket finn fer par Morning Consult dan 13 pei, parmi Lamerik, Zapon ek Brezil. Enn glisman terin finn fer omwin sink viktim dan Norvez. Lapolis finn anons dekouvert enn sinkiem lekor zordi gramatin ek zot ankor pe rod sink dispari. Nouvel letan avan nou termine, sitiasion zeneral 4 er zordi tanto, for tanpet tropikal Danilo ti a anviron 1960 kilomet dan nores Moris. Li pe deplas lantman ver sides. Danilo pa pou inflians letan nou rezion pou bann prosin zour. Enn kouran der modere ek lezerman pertirbe pe sirkil lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, bo tan an zeneral pandan lanwit apart bann ti lapli izole lor oter. Pou ena niaz demin avek ti lapli pasaze, prinsipalman dan les, lesid ek lor plato santral. Soley pou leve demin dan Moris, 5 er 35. Nou zournal fini isi. Mersi, bonn sware e bonn semenn.